E ci riproviamo E ciao a tutti amici Sì tutti amici devo fare la mia intro E ciao a tutti ragazzi io sono Leonardo E oggi siamo qui Ritornati su Staff 2 Fine Netset e Fedetronics Allora l'ultima volta eravamo Nella seconda notte mutati perchè se no mi becchi il copyright Allora l'ultima volta eravamo Allora mi spiegate adesso perchè nella seconda notte Non c'era il music bot Adesso c'è il music bot Com'è possibile C'è Freddy Tra l'altro una cosa che non ho detto E che qui oltre ad essere le cica E quel tizio qua che ci ha attaccato l'altra volta C'è anche Fozzi Non so se si vede però c'è Fozzi E qua sotto c'è qualcun altro Che potrebbe essere Freddy Ah non si sente da qui Eccolo che arriva un altro Eccolo Ecco se ne è andato uno Fantastico Se è andato uno Fantastico Fantastico è arrivato Sta arrivando Sta arrivando Eccolo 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 Tommaso Jane è qui Ok Ok stanno arrivando verso di me Allora una cosa che ho capito E che devo premere La porta più velocemente Quando vengono qui Perché se no ci fanno il culo Ragazzi c'è qualcuno Ragazzi c'è qualcuno No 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 Loro stanno qua Stanno qua Oh cazzo Oh merda Oddio No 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 Ti prego Mi sono dimenticato il mio supporto Ecco lo sapevo Lo sapevo Che schifo Che cosa Sono un cibo Sono del cibo Aiuto Tommaso non c'è più Jane Ciao Jane Tu Federico Eccolo è qua è Federico Oddio Federico Federico è qui Ok Jane Jane sta qua Jane sta qua Jane sta qua Cazzo Non posso più utilizzare la luce Ti prego Ci proviamo Rischiamola Io la rischio Ragazzi No Che cazzo era Era il mostro Ma quando c'era il mostro No dai Per piacere In che notte siamo Siamo nella notte 8 Guarda Ora forse non funzionerà Ma Ho messo Ho utilizzato update Per fare questa cosa Ok Io ho utilizzato update Per farlo Quindi Per vedere se Sto gioco funziona Che cazzo Ho chiudato il gioco Si Ho sbloccato gli extra Ho sbloccato gli extra Ok Abbiamo Federico Tommaso Jane Eccola Ah visto che ci sono anche Ah ci sono i jumpscare E' vero Fozzi Il mostro C'è Il puppet Possiamo dire Phantom Fozzi Però Whitehead Bonnie E Un transessuale Guardiamo i jumpscare Adesso Minchia C'avevo alto volume Madonna Devo togliere Una cuffietta Per sentire Un rumore Prossimo Porca Quindi vuol dire Che abbiamo finito il gioco Anche se non è vero Ragazzi No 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 Non mi dire Che Fozzi Non si chiama così No C'è mi prende Allora La prima cosa Che ho sbagliato Sono i nomi Allora Fedetronic Ok lo sappiamo Fedetronic E Federico Lucatronic Luca Dobbiamo chiamarlo Luca Io lo chiamerò Tommaso Jedi Jane E' uguale Pup Che è Fozzi Black Beast of Fun Aaaaaa Bene Fedrix E' il tuo gioco Quindi fai quel cazzo Che ti pare Però non puoi mettere La custom knight In veri easy E non in uberi Bene Mettiamo Poveri Mettiamo Medium Ai personaggi Che non l'ho incontrati Ovvero Eleanor Strongman E Lucky E Federic Anzi mettiamo Hard Perché siamo Pro alla morte Ok Oh Ritornata musichina Però devo caricare Perché se no Quell'altro Si incazza Ok Loro partono da qui Ok Loro partono da qui Credo tutti quanti Ah Sono gli scraps Salve Cazzo è Fozzi Oh no Arrivando Ciao Bonni Sento dei versi strani Di un tizio Che sta avendo La tua Oh ciao Cica Ciao cica Aspetta ma sono scompassi Oh no Oddio mio Sbagliato Morto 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 Guarda è meglio morire Che No Chiude Chiude